Rimeikapta khamataiya paobing. 75th Naga Independence Day khamayonwui Ranyei Global Naga Forum na tarik 14 thang online webinar akha sākida leidalei. Nilakanta Sharma eina Sushila Chanu aya Manipur li ungzangda state na ringphā mathānlāk eina ngarokkhui haira. Manipur Governor Dr. Najma A Heptulla aruihon leave eina leidalei. Leikhyang thor, arui ngathorwui pao Okcharphi A Chahongna pāmili, aja pao maisā eina nganāngarumsa. Rārāda khalei 75th Naga Independence Day khamayonwui ranyei akha sāda Global Naga Forum na tarik 14 thang online webinar akha sākida leidalei. Webinar chili video clip eina Naga ruichumnaoli wish sākhangarokwui greetings competition kaja tuihao ngahānla rungkida leidalei. Ngahān chili zangkhavai kachichāwui tuihao chi record sālaga video clip chi organizing committee li aming eina ngasoda misangpaira. Video clips maku shikha hāngkahai zimiksho thang feature sāmira. Kala lupā 4000 kapangkhui kahai clip bing chili ngayāthāmira da hānga. We are Nagas not by choice but by birth and destiny. Greetings to all my fellow Naga brethren on this history occasion of the 75th Naga Independence Day of our nation. As we commemorate this day to honor and remember the sacrifice of our nationalist leaders, let us remind ourselves their spirit of patriotism, enthusiasm, and their unwavering desires for peaceful coexistence. It is my hope and prayer that the same spirit of nationalism that led and guided our forebears and pioneers will continue to lead and unite us across artificial boundaries under one nation, one God. A very happy Naga Independence Day to all. Kuknalim. Sharuk khuikahaiwui certificate la candidate saikorali mira. Ngahān chi zingkum mati eina magada phangāwui alungli khaleibingna mi avuvu la group eina sharuk khuipaira. Happy 75th Naga Independence Day. Unite across the artificial boundaries. Kala Kuknalim hikathā tuiyār zangphalungra. Chieina ngasoda Naga political rights wui pongli tuiyār semkatheila zangpaira. Video clip second 15 li mashimeipaimara. La second 35 li masāngmeipaimara. Naga ngashanwui kashan kachon la Naga identity zangphalungra. Video clip chili Naga flag singlaga kazangla katoma kaji hi Global Naga Forum na chitheimidalei. Video clip chi WhatsApp number 8383029206 li rākhara tarik 13 ngayā pung 12 eina tangda mivāpaira. Indian hockey squad li kazang Nilakanta Sharma eina Sushila Chanu aya Manipur li ungzangda state na ringphā mathānlāk eina ngarokkhui haira. Ani khanili shimkhurna kala Chief Minister N Biren Singh zangda yaruina Imphal International Airport li ngarokkhuiya. Tokyo Olympics wui semi-final match khangareoli Nilakanta Sharma zangda mayarnaowui team na bronze samkaphangna. Pukhrambam Sushila Chanu na shanaowui team li midfielder sāda khangareona. Manipur Governor Dr. Najma A Heptulla aruihon leave khuihaokada Sikkim wui Governor Ganga Prasad li Manipur Governor wui ot ngarut khuikhavai kapangsang haira. Ganga Prasad na Sikkim wui Governor la sāmamānda Manipur wuila additional duty sāda khui kaji kasāna. Lākhavak, Mizoram wui Governor la leave khuida leihaokada awui duty chi Arunachal Pradesh wui Governor Brigadier Dr. B D Mishra na khuisākida leidalei. Zingkumva rārāda khalei Assembly polls wui vang Prime Minister Narendra Modi na Namo App li Manipur, Uttar Pradesh, Uttarakhand, Punjab kala Goa wui vote kasangnaobingwui vang survey haophok haira. App eina kasā survey chili kakhuiya chiwui state kala constituency theikhuida centre kala state wui ot mangā maramli ngahānra. Multiple choice questions eina ngasoda survey kakhuiya china kupmei ngahānkā kapai mong einala ngahānra. Namo app eina survey kakhui hi 2016 kumla demonetization wui thili sāhaira. Kala 2019 kumwui general election haophok nanaila sākahaina. Survey chili ngahānkakā a china khili yangda vote sang, sorkarna mimao ngasungrā kahai ot kasāli khi kathāda phaning, Article 370 khuishok kahai, la Ayodhya Ram Temple kasemwui maram, kala local MP kachipāna yarui ngachaili aming zatli, hikathā hi ngahānda lei. Survey china state li phaomeikap kaji BJP kathāna kathumwui aming, kala party makhaila survey ngahānkā kapai phaningung kharar aming hikathā hi ngahāna. Hithāda PM Modi na app eina survey sāda khalei hi election wui vang yaruiwui ningphanin theikhui khavai kasāna. Senapati District wui Right to Information, RTI thākasang ruichumnao matili Shipou Maram pamwui NSCN-IM shipaina sāmachit rāhaira da hāngda athumwui mirin ngākmi khavai yangsangmilu da Movement for People's Rights Forum Manipur, MPRFM na Ministry of Home Affairs li memorandum akha misanghaira. Memorandum chiwui athishurda Shipou Maram region wui NSCN-IM na RTI thākasangbing chili mithit eina khamachit rāda ruichumnao kathumna kachichā mirinwui vang ngachida 2020 kumwui eina Imphal shong ngathum ngayin zatda lei da hānga. Aruiruila Senapati District li RTI mashun khuikasingwui vang ruichumnao matila athumwui mirinwui vang ngachida leida lei da hānga. Chiwui ngachaili akhava house arrest eina leida khamachida shipaibing chiwui khamayā mazangla khawui eina makānshokpaila leida lei da hānga. Reikasang khuirā khavai Centre kala State sorkarna khami fund Senapati, Tamenglong, Ukhrul, Chandel kala Churachandpur District wui Autonomous District Council li rākatā chi singkhangui kala ot makasā khaleiwui vang ruichumnao kachungkhana kashok kazang mathāda theikhavai kala yaruiwui ot kasāwui accountability khuirā khavai RTI Act shichin khangai leiya da memorandum chili hāngsanga. Kha RTI mashun mikahai khuikasingbingli chithāda khamachit leihaokada kala khamachit chi mithit einala rāhaokada ruichumnaobingwui mirin ngākmi khavaiwui vang Ministry of Home Affairs na yangsangmilu kaji Movement for People's Rights Forum Manipur na kapo kasāna. Senapati, Ukhrul, Tamenglong, Noney, Kamjong kala Chandel districts wui ruichumnaona khangachee maleila kala athumli khamachit maleila athumwui fundamental right to information hi khuisingpai khavai Ministry of Home Affairs na yangsangmiran sāmiran kathākwui lungli sāmilu kaji forum china pohaira. Mimaona kharing kharak chotngasakda khalei lung hili BJP Manipur Kisan Morcha wui Vice President Ningreingam Kashungna khaung kathumli ot eina khangachon mihaira. Khoiripok, Lungturam, Lairam Phungka, Sochanram khaungwui ruichumnaobingwui vangda Ningreingam Kashungna hand sanitizer, piyaz, mayangpai kala machi eina khangachon mihaira. Chotlāk kahai atam hili chithāda mingai rareo ningtonglāk eina ngachon khami chili ringkaphā phongshokda khangachon samphang kahai khaungbing chiwui mathun eina BJP Kisan Morcha Phungyar Mandal President KS Lakisan na ningkashi tarākha phongshok haira. PMGSY 2 wui azingli semda khalei apong khu eina khangarui Leiting to Hanggo shongfa chi PMGSY guidelines athishurda masāmanada Apong Village Council na Chief Minister N Biren Singh li yangsangmi khavai pohaira. Apong Village Council na kahāng athishurda hāngda khalei shongfa kasem chiwui GPS survey ajakum sākahai athishurda Old PWD Hanggo Road vak shongfa mavāranmana, kha kilometer 2 kāda theivā haira da hānga. Chithāda shongfa theikhavā chi Manipur State Rural Roads Development Agency na PMGSY 2 wui azingli semda khalei apong khu eina khangarui Leiting to Hanggo shongfa chi PMGSY guidelines athishurda masāmanada Apong Village Council na Chief Minister N Biren Singh li yangsangmi khavai pohaira. Apong Village Council na kahāng athishurda hāngda khalei shongfa kasem chiwui GPS survey ajakum sākahai athishurda Old PWD Hangor Road vak shongfa mavāranmana. Kha kilometer 2 kada theivāhaira da hānga. Chithāda shongfa theikhavā chi Manipur State Rural Roads Development Agency na PMGSY guidelines makashurna kaji makhamayā phongshok haira. Hāngda khalei Leiting to Hangor shongfa hi kilometer 93 kada Apong, Hangor kala Leiting khaung kathum vāshungki kajina. Kala chi semkhavai 2017 to 18 kum sanction sāmi kahaina. Kha khi maramwui vang eina khala atam chāda makupsangranga kaji hi hāngda PMGSY shongfa chi GPS survey sākahai athishurda sāmingasak khavai CM na yangsangmilu da Apong khana ngakao haira. Himachal Pradesh wui Kinnaur District li aya ngalei khaminli mi kathum thisang haira. Kala aya ngazin pao samkaphang eina tangda ngaleina minshan kahaili kazang mi 30 kada masamphangranga da hānga. Kalashat chili mi 40 tongkasā Himachal Road Transport Corporation wui bus akha kala khangatei garila minshan haira da hānga. Hāngda khalei hi Reckong Peo Shimla Highway li aya ngashun pung 1 tānanaili kashokna. Himachal Pradesh apam chiwui police kala local administration zangda National Disaster Response Force na rescue operation sādalei. Himachal Pradesh li hithāda ngalei khamin hi ayawui china khare maningmana. Aja honthang Mathangla Petsari Sangla shongfali mi chiko kada thisang kahaina. Himachal li makhu kachāngwui tarik 13 eina marang kachāng alung mangli ngalei zakshilāk eina khamin 35 shi shokhaira da hānga. Directorate of University and Higher Education na ojā kathumli transfer order khamili makhamayā panglāk eina phongshokda substitute ojā college li machihorāranglakha eina tangda college mashongasakmara kaji CI College Bishnupur Students Union na tāhaira. College chiwui history lecturer akhamang leikasā Dr. Bhavananda Singh Tekhalambam li khuithuimi kahaina da Students Union wui press statement li hānga. Hāngda khalei history lecturer hi zingkum 10 kada college chiwui history department yangrāmi kahaina. Chithāda sāda akhamang kaji lecturer transfer sāmi kahai hiva history department chi mahaikhami eina ngaraichai da katamnaobingwui career sāshimān khamina kaji hi CI College Students Union na makhamayā phongshok haira. College ojā makapaiwui chotlāk kahai atamli aja kachāngla botany department eina geography department wui ojā akharipla Churachandpur College li transfer sāmi kahaina da hānga. Chiwui thili Bishnupur CI College chili ojā khani transfer sāmiya. Kha transfer sāmida kachāng akha kahai sālala, ojā khani chi college li marāzangranga da hāngda, ojā khani chili khi action parhaira khala kajila Student Union china ngahānhaira. Kala sorkarna college chi thingmihaoka jiakha khiwuivang katamnao tamngasakda khalei kaji hila ngahānda CI College Bishnupur Students Union na khikha makaphā otshot rāshoklala principal china phungra kaji hāngmathin haira. Customer bingwui vang phālāk kahai tuida khuida rākhara tatraha kachāng eina haophokda ATM li pheisā masangkhami bank chili lupā charge sāphok haora da Reserve Bank of India na tāhaira. ATM li pheisā makazang tharan ruichumnaobingwui kharing kharakli sheikakhut kharā theikhuida bank kala ATM operator bingna mathāmei ot sākhavai kala ATM li atam chāda pheisā sangmingarok khavai kasāna da RBI na hānga. Kachikathā bank la ATM operator bingna kachāng akhawui alungli pung 10 lāngda ATM li pheisā mahaimithura akha, athumna Scheme of Penalty for Non-Replenishment of ATMs wui azingli lupā 10,000 kongra kaji hi tāhaira. Ukhrul District li aja honthang eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 44,689 kahaira. Chiwui ngachaili 18,783 na first dose kapkahaina. Kala 5,966 na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44 wui alungli khalei mi mashing 9,176 na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing 4,262 na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,229 na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive 18 samphangluihaira. Town Hall Screening Centre li mi 49 test kasāli positive kathum, District Hospital li kathum, Jessami Primary Health Centre li khani, Leishiphung Hospital li khani, Phungreitang contact tracing 11 test kasāli positive akha, Tangrei contact tracing 13 test kasāli positive kathum, Winotang contact tracing 13 test kasāli positive akha, Tungrei contact tracing kasāli positive akha, kala Tungrei CHSRC li contact tracing 36 test kasāli positive khani samkaphangna. Phangrei contact tracing mi khani test kasāli positive masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayawui 18 chi zangda 1,037 kashunghaira. Arishang eina COVID care centre li ngahā kasā mi 8li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 114 leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. 75th Naga Independence Day khamayonwui Ranyei Global Naga Forum na tarik 14 thang online webinar akha sākida leida lei. Nilakanta Sharma eina Sushila Chanu aya Manipur li ungzangda state na ringphā mathānlāk eina ngarokkhuihaira. Manipur Governor Dr. Najma A Heptulla aruihon leave eina leida lei. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei hopefully saikhangayā zimiksho ngasāserranu.